Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo riječ napiši. Pogriješiš li ti, samo obriši. Pokušaj i opet uz malo truda. Nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo, bubilice moje male veselice! Pozdrav mojim dragim ljubiteljima slova. Pred vama je još jedna epizoda moje prve ABCD. Jeste li spremni za novo slovo? Jeste li vježbali pisati slova koja smo do sad naučili? Danas idemo u nove avanture. I učimo pisati novo slovo. Učimo novo slovo. Na redu je jedno sasvim novo slovo. Danas učimo slovo... Samo malo. Slovo... Slovo... O! Č. Č je rijetko, ali veoma zabavno slovo. Ako ste savladali slovo C, onda ćete slovo Č baš lako napisati. Hajmo pogledati kako ono izgleda. Slovo Č izgleda kao slovo C s kvačicom na vrhu. Jedna jedina linija na pola savijena, pa kvačica na vrhu. Ponovimo još jednom. Jedna jedina linija na pola savijena, pa kvačica na vrhu. Slovo Č. Pogledajmo koje sve riječi počinju slovom Č. Četka. Čekić. Čizma. Ponovimo još jednom kako se piše slovo Č. Jedna jedina linija na pola savijena, pa kvačica na vrhu. Tako je! Izgleda kao slovo C s kvačicom na vrhu. A imamo i zabavnu pjesmicu koja će nam pomoći naučiti slovo Č. Hoćemo li zajedno pjevati i naučiti kako se piše slovo Č? Slovo Č danas učimo mi. Lako ćemo ga savladati. Čizma, čekić ili recimo četka. Naučimo riječi bez izuzetka. Slovo Č pisat mogu svi, a uz malo truda možemo i mi. Ponovimo kako se piše Č. Jedna jedina linija na pola savijena, pa kvačica na vrhu. A sada naučimo pisati neke nove riječi. Č, E, T, K, A. Četka. Č, E, K, I, Ć. Čekić. Č, I, Z, M, A. Čizma. To bi bilo sve za danas, moje male bubice veselice.